Muiq arnan pyeufluf-eu lawr. Iqnan khawf nae tiqpov aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ghoe lafkhoer ghaq par yurgeuf kar beu. Iqnan aqdui tiqkawv lof ghaq yurgeuf mawf-eu Jarlif ngaq deq laer ngeur nar, Haqbaqkuv sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 17-awr nae 18 pyeuf ma. Siqguq aryaef maqyaer le-aer, aqgaf arsiq maqsiq le khawf, saqluq arsiq maqsanr le-aer, dzaqlaq urcaer maqza le khawf, tsuifmyaef hawr-eu yawshir jir-awr mawrner mawrkuv ciqcur jav khawf, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer kakhof le gar ngar noeqtmq-awr, laqkhaq caertavni jawr-eu ma laer yamawr-eu mae arlawr. Haqbaqkuv sanqbof heu taf lafkhoer, heu dmq lafkhoer haw ngae tiqjawr-a lawr. Naqbar 1 yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer aqduimaf guiqle nar, tiq ghaq tirghaq puiq-eu lafkhoer, baeqdzaq khavdzaq lafkhoer, cae-eu lafkhoer, arlawr, yawdaef daefluf gar yamawr-eu mae. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq deuq-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr bae, maqtsaq maqdawr-eu jeq-aer armuq dar-awr nae baeqdzaq khavdzaq luf garkawv deuq jeq ni yamawr-eu mae. Yawqha jawrmir jav-eu poeq-eu jeq-aq, yawqha-euq Miqyaer lof-aer taqhuiq taqmanr taq-awr nae yawdaef daefluf garkawv deuq jeq ni yamawr mae arlawr. Khoerngae-aq, khoerngae povjawr-aq Haqbaqkuv aqjeq aer nga, Miqyaer-or, nawr-aq ciqcur safni aqjeq ghae mirnae jawrluf le. Heunav nav-aer baeqdzaq khavdzaq luf-eu, heunav nav-aer suqsaq luf-eu, heunav nav-aer tiq ghaq tirghaq lafov maqov ni tiq ghaq khoertav tiq ghaq cae cae-aer ghae-eu aryamq heu lafkhoer bae, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr aqjeq ghae mirnae ciqcurni jawrluf le laer aqyawf Sanqpaq Miqyaer-anr narhaq-euq mae laer aer-eu garkawv deuq yamawr-eu mae arlawr. Naqbar 3 heu lafkhoer bae oekeuv shaw ngaq de laer ngeur nar, Haqbaqkuv ovshaw ler shaw-euq mae. Sanqpaq Miqyaer ciqcur safni jawrluf maqngeur nga laer, khoerngae povjawr-aq aqyawf 17-awr nae 18 heu lafkhoer bae, khoerngae aqyawf nae aertaq-euq dawq pyeuf mae arlawr. Aqjeq laer keuvle teule-awr nae aqjox lof ya shaq-eu khawfni, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-euq kakhof le gar ngar noeqtmq-awr laqkhaq caertavni jawr-eu ma laer aertaq gar yamawr-eu mae. Khoermirnae iqnan aqduimaf deuq arlawr, coronavirus laer aer-eu nargawr heu hmq mirkhanq tiqkhanq sar-iq tiqkhanq candoeq taq-awr nae, of lar ghae-iq, ir ghae-iq, of anr lar ghae-iq, irdov ghae-iq laer arlawr, aqduimaf-euq irkanr lafkhoer mae-aer, aqduimaf-euq jawrkhanq mae-aer, aqduimaf-euq meuq lafkhoer mae-aer, lavshuq shaqluf-eu garkawv gardzaq tiq hmq pyeuf-eu mae arlawr. Teu hmq baqda mirnae nuima shaqyanq pi-awr nae shaqluf zanqluf-eu mirkhanq sanqpaq mae-aer arlawr, aqduimaf guiqlanq saflar paw sheuqghae luf-eu saqlaq lor deuq, saqlaq ma lor deuq maqaer, nar aqduimaf deuq mrdzaq khawf dawrluf-eu tsawrhaqzaq deuq maqaer lawr, yawqghaq yawqnavluf nuima shaqyanq pi-awr nae yawdaef yadaef luf-eu aryamq pyeuf mae. Haqbaqkuv sanqbof heudmq lafkhoer haw laer ngae tiqjawr-aq, Aqsurliv laer aer-eu tsawrjeuq teudzeuq aqyawfmaf gaq awv le ngae-aq, Baqburlmq tsawrjeuq teu huiqdav lar-awr nae mirkhanq doeni dzoeqdzaq mrlar aryamq pyeuf mae laer yasiq-eu mae. Khoerngae keuvni-aq, Yawrshiv laer kur-eu sanqpaq teughaq Yurdav tsawrjeuq deuq bae uvlanr luf-eu mirnae, teungae yamq-anr keuvni-aq, Yurdav tsawrjeuq deuq guiqlanq saflar khoer-aq, gordui dui-awr nae Miqyaer-anr jan-eu ghaq khaqdui dui-eu aryamq pyeuf yaf gar yamawr mae arlawr. Aqduimaf jir ni coronavirus laer aer-eu teu hmq maqkeuv le-euq siq khoer, maqanr le-euq siq khoer, maqpyeuf dov le-euq siq khoer-aq, aqduimaf laqkhaq caertavni guiqlanq saflar paw tiqjeq sar-iq tiqjeq, puqtof tof tov-aer mawqdov dov dov-aer aqduimaf laqkhaq caertavni mr-eu shar-eu lafkhoer Miqyaer bae uqduq tanq-eu guiqlanq shar yaf-euq aryamq deuq jir ni aqduimaf jav yaf-eu ma arlawr. Khoernar, Yawrshiv, sanqpaq Yawrshiv teughaq shir ghaq sawv ngaq de laer ngeur nar, Baqburlmq tsawrhaq deuq ardzaer baeqdzaq khavdzaq lar-euq mirnae, Yurdav tsawrjeuq deuq guiqlanq saflar paw ardzaer gaq awv le-euq mae laer parya siq-eu mae. Khoerlof durni iqnan aqduimaf coronavirus teu hmq-aq, 2019 khof nae daq-awr nae iqnan keuvni arlawr aqduimaf-anr bae baeqdzaq khavdzaq luf-eu baqda mirnae, aqduimaf-euq lafkhoer jir ni guiqlanq saflar paw myaq myaq gar awvle-eu gar aqduimaf yamawr-eu mae arlawr. Miqyaer gar mr ya deuq lafkhoer maqaer, mirkhanq sanqpaq sanqma deuq lafkhoer maqaer, aqduimaf yawdaef daefluf-eu mirkhanq zaqlanr deuq lafkhoer maqaer arlawr. Yawqha-euq Miqyaer-anr jan-eu ghaq khoer yawr-aer baqli taq gar yamawr-eu mae. Iqnan aqduimaf garkawv kawv haw nae aqduimaf ghaq yur mawf-eu mya arlawr. Aqjeq laer keuvle teurle taq khawfni, aqduimaf jawrgar maqkeuvle nar, aqduimaf maqguv-a arlawr. Nymr-aq tiq ghaq tirghaq ngaeqghae cawba jir nae-eu jeqjanr jeqjanr laer aqduimaf tuvlur noeq nya taef-a, tuvlur maqngeur-a arlawr. Nargawr tmq yadaq luf tsawrhaq mawr nar, aqduimaf aqjeq janr nae paq nga laer yashar noeq-eu mae arlawr. Maqmawr-eu khawfni, aqduimaf siqnya luf-eu mae. Nymrpov-aq, aqduimaf tiq ghaq tirghaq zanrpaw-aer zanrpaw-aer lawr, myavhaw jir maqcawq peuq ni arnavni shaq nya arlawr. Hawjir maqhaw cawq peuq nya arlawr, hawcawq naeq-aer tawv laer nyawq lar gar jir guv laer arlawr. Aqjeq khanqlanr lar paq ghae-eu aryamq tiq yamq lafkhoer aqduimaf jawrluf mya. Tov nga laer Haqbaerkuv-aq khoerlof maqngeur-a arlawr. Aqyawf aqduimaf Haqbaerkuv haw nae aqduimaf dzawgeuf par-aer garkawv tiq hmq jav-eu mae gar. Mirkhanq teu hmq arnavni shaqli taq nga, arnavni yashaq nga laer aer-eu garkawv aqyawf siqnya luf-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr panmaeq taq-euq mirnae, khoerngae povjawr aqyawf jeq janr-eu nga. Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Nawq-euq tsawrjeuq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq ngamaf-anr bae taqbi shaq naeqlaf. Nawq-euq ghawqshaq gaq-anr jeq bae nawr noeqmawr khof naeqlaf Miqyaer-or laer aqyawf teunavni guiqlanq shar-eu mae lawr. Khoergar durni iqnan aqduimaf jir ni, aqduimaf maqya daq-eu mirnae, aqduimaf maqsiq nya-eu mirnae, aqduimaf-euq gharduq tiqjeq maqngeur-a. Yawqha-euq khavbaev yawqha pi nae, yawqha yawqha yatanq pi taef-a laer khoerlof-aer maqngeur ni, aqduimaf lafjae mirnae, lafjae dzae hawr nae aqduimaf ngaeqghae cawba tsaq mae. Lafjae maqmir nar khawfni, dawqpae garmanr jawr nae telephone ngaeqcawq naeq luf, ghaq bif luf laer geuf nya mae. Khoerlof maqngeur lef nar khawfni, guiqlanq shar naeq lafkhoer aqduimaf ngaeqghae cawba naeq jir ni tsaq mae arlawr. Khoermirnae, aqduimaf nargawr tmq-anr parya tanqpuq luf tsawrhaq tiq ghaq par pyeufluf lawnmr khawfni, Haqbarkuv aqyawf aertaq lof-aer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-euq kakhof lef gar noeqtmq-awr nae laqkhaq caertavni daef-awr laer aertaq lof-aer, aqduimaf noeqtmq-awr nae Miqyaer-euq kakhof jeq lafkhoer Miqyaer-anr jan-eu jeq ghaq maqbi baq-ir ni, zifdan ni arlawr aqduimaf Miqyaer-anr jan-eu ghaqkhav lafkhoer Miqyaer-anr bae taev hawtsov taq-awr nae, aqduimaf-euq shaqzanq dawqtawvluf-anr bae taev maqhaw ni, aqduimaf-euq shaq-eu zanq-eu jeq, aqduimaf-euq khanqlanr-eu jeq, aqduimaf-euq nuima shaqzanq piqpaq ghae-eu teujeq dawqtawvluf-anr bae hawdzeur hawr nae Miqyaer-anr haw hawr nae aqduimaf yawdaef daef-awr nae tiq ghaq tirghaq ngae cawba ka beu arlawr. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof ghaq yur mawf nga de laer ngeur nar heumya taef ma. Yagaq yuinyir yawqghaq yawqnav lafkhoer taf Miqyaer guiqlanq bifluf.